Lokal. Inpakamo ni Jail Chief Inspector Attorney Ulysses Paredes, Acting District Jail Warden, ti Batak District Jail, nga do digiti plano na iti BJMP ken para kadigiti balod wenno PDL ang matulungan da akas kabarbaro isuna a warden ti BJMP Batak. Inbatad na Attorney Paredes ngayon na iti livelihood digiti PDL akas iti mushroom production, iti hapag ken kastamet a plano na nga ilako iti sangwanan ti BJMP digiti aramidan digiti PDL a basket. Inlain pa iti opisyal nga dapay gardening of obraan digiti PDL. So ang programs po natin dito sa Batak, we have policies naman na sinusunod. So ang gagawin lang natin is yung i-implement natin. So one is yung sa livelihood. So sa livelihood, marami tayong mga activities like dun sa baba, may mushroom production tayo, may bayong din dito sa labas. Yun yung mga halimbawa ng mga activities natin dito sa Batak. Kabayatan na kuna ni Attorney Paredes a plan dati umakar iti bakante a building anabayagan ani pasdekto uneg ti BJMP tatlo na loblawa ken napinpintas ti pagyanan digiti PDL. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.